Bono natema sana obotuko bwokiera rero. Eeh. Egari nere yanyora. Ritang'ani mbuya ore. Embuya ande by the way. Ehe. Naye orante mbuya How ore is naye. Kiombu? Kiombu is very romantic. Ehe. Abanto bonsi mbuya bare. Eh. Well and good. Ehe. Naende siku hizi Ah, ah. namanya egesongo. How is mama wa Kangumu? The mama of Kangumu is very loyal. Otigire amang'ana amange. Natotegererete sahi by the way. Ehe. Nache kogundua ng'a obomwenu, Eh. obomwenu na egento ekebe. Obomwenu na egento egesensi. Eh, mbwagerete chikangumu chibanduro ibere tokaegokia. Mokaragera na Mm, abukato. tokaragera na abukato in fact naende chigokuna bobe. Ehe. Eh. Ngontebi kwarenge omogano. Mhm. Omogano nore nare kogotebi. Yes. Mbora twatigeire amatuko makego tosoe omotienyi oria kabisa bogocha. Matuko makego gose rituko erimo. Oh, erimo ritigarete. Eh. Omanyete makono nabairete engaseti eh, ekarenda akanyenyia. Tosoe December omotienyi bw'emeyega. Omotienyi bw'emeyega kabisa. Ehe. Inche bono omongwana naro obwate edeni yane kiombwari, Eh. nimete sayi nategererete lakini bono ego ekobetereria bono. Omongwana oywo iga are omoruya in fact. Ehe. Na omoruya omanyete kagosabire ebesa iga ng'a gocha gokoiraneria iga na egasi enkong'u. Ehe. Bono iga agonkemba noo twarenge nere amatabekani moiso onde. Mm. Tokaba nere amatabekani buya iga agansaba eng'eri yane nkamoa. Yes. Unfortunately rende igoro ng'a nari toigwananete nere are konyeng'ia ekemaambia. Unfortunately. Eeh by the way. Ehe. Nkaboka very romantic very smart, Ehe. inche buna yatichekicha rende tiga ng'ende mwaye nchi komotura rende ang'e edeni yane. Ehe. Ngoika ororo ngochi komorangeria, eh, eh, aye bwana, wanyama, wanyama bana boka ang'e edeni yane, mbora akaigwa ninche. Ehe. Akaanga koigora pi, ngaka esabu ngateba naki lakini ngokora omoisia na omong'aini inde tintageti kweriria okoba yo wanyama. Ehe. Nkaminyoka baka akamobogani karenge ang'e abwo. Ehe. Nkareta engoko kabisa efuraire ebwate delicious rimusu yaani. Ehe. Nkareta mpaka mwaye aria ase akobekerera omotwe motwe rogoro iga, agatioka buna aigwete akamusu karia iga, yaani iga aigorete with rr immediate effect. Oyio bwanyama. Oyio bwanyama, akaigora nkamanya omoro oyo na emenyu ah, toreta omocheso. Atigara ki akorokwa? Akorokwa bwanyama. Na anapenda nini? Anapenda Omanyete tiga enche. naragotebi iga, engoko by the way ase emeyu. Ehe. By the way, yaani, Eh. naende omanyete omorwoti ekio kwamoire endagera tari akoria igo takoria akore. Ehe. Amanye ko make sure ng'a bono igo obeire. Gose kogochi kogenda gose na ase amang'ana ya ogokora amasoesi iga, Ehe. gotaka komanya omoruya ande aise sana. Eh. Buna okorora omonto orusetie esati iga ekero aria gose ne echorete maandishi aya bakoroka chitatu egekuba. Yes. Buna juzi twanyora oyomo achorete obokima ensemo iga ne ching'eni tokamanya oyio na omoruya. Aye abaruya barabwo. Ah, abanto abwo nabanto abanje. Eh by the way, abaruya na abanto abayanto banchete in fact.